külastajad. Aktuse ajal palume pildistamist vältida, kuna kohal on professionaalne fotograaf. Lõpetajate õnnitlemine toimub pärast aktust õues. 9A asub spordihoone ees. 9. B leiate lipumasti ümbrusest. 9C on kooli ees Muru platsil ja 9D võtab õnnitlusi vastu Jõgeva linnaraamatukogu ees. Klasside pildistamine toimub pärast õnnitlemist aulas. Palume välja lülitada mobiiltelefonid. Tänan. Liiga palju juhtub sõltumatult meist ilmas, mida tuleb taluda. Liiga julm ajastul on toon, et tohiks häbeneda, hoida teist, öelda, mida mõtled, paluda, teha kõik, et veel ei katkeks ahel meie vahel. Kõik need, kellel kulub lootusetult palju aega,
et leida vajalik pilt vanade fotode hulgast, soovitud ümbrik kirjapakist ja kes kunagi ei saa lõpuni korda oma kirjutuslaua sahtleid, sest mälestused hargnevad nende jaoks lõngana loomulikult. Kõik need kuuluvad maailmas kuidagi kokku. Maailm voolab nii ruttavana. Kes on laps, on ju suur õige pea. Kes on suur, õige varsti on vana. Ja küllap see nõnda on hea. Kuid et aastad kaovad nii ruttu, on üks mõte mind vaevanud vahel. Rohkem peaksime ajama juttu enne pimedat veel omavahel. Armsad kooliajad ja vennad, emad, isad, õpetajad, külalised. Inimene on pidevas lõputus liikumises oma unistuste poole, aga hea on tunda, et pikalt teelt võid alati koju pöörduda, kus sind oodatakse. Soovime teile imelist teekonda ja et ikka oleks sooje ja tarku inimesi teie kõrval seda teed valgustamas. Kätte on jõudnud tänane tähtsaim hetk. Üks verstapost sinu teel saab looks. Sinu looks, meie kooli looks. Sa saad kätte oma esimese lõputunnistuse, kus seisab uhkelt Jõgeva põhikool. Palume siia ette meie direktori Kuno Lille ja õppejuhi Annel Jäme. Jõgeva põhikooli õppenõukogu otsus number 4, 14. juunist 2024. Lugeda põhikool lõpetatuks ja anda välja lõputunnistus. 9. A-klass. Herta Eesmäe lõpetab kiitusega ainekiituskiri bioloogias, geograafias, füüsikas ja ajaloos. Palume siia ka Herta vanemad. Kertu Pull lõpetab kiitusega. Palume Kertu vanemad. Kertu Möller lõpetab kiitusega ainekiituskiri keemias, füüsikas, matemaatikas.
Palume Kertu vanemad. Kalev Tooming lõpetab kiitusega ainekiituskiri füüsikas ja matemaatikas. Palume Kalevi vanemad. Jessica Trei lõpetab kiitusega. Palume Jessica vanemad. Remi Asman. Christopher Kiis. Emma Kirik. Ruben Klein. Laura-Marii Kriiva.
Oskar Kull. Lõpetab 4 viitega ainekiituskiri kehalises kasvatuses. Marianne Massor. Maria Michelson. Oliver Kalmiste. Mirelle Peusa lõpetab 4 viitega.
Kaspar Piik lõpetab 4 viitega, ainekiituskiri füüsikas. Jaagup Tamm. Rasmus Alan Truus lõpetab 4 viitega. Tanel Tõts. Lehola Vaarpuur. Aitäh klassijuhataja, õpetaja Mari Raamat. Tere austatud lõpetajad, õpetajad ja külalised. Siin me nüüd oleme, uhkelt viimast korda seismas oma koolimajas ühtse klassina, enne, kui lähme kõik 7 tuule poole oma raba sammuma. Kõik see tee algas pea 9 aastat tagasi, kui olime alles väikesed ja uudishimulikud koolijütsid, teadmatuses, mis meid ees ootamas on. Soojalt võttis meid vastu meie esimene klassijuhataja Tiiu, kes ulatas meil esimesed aabitsad. Tänu Tiiule on enamik meist leidnud tee ka lavalaudadele ning sealt kaudu saanud lavalise julguse ja unustamatuid mälestusi. Temaga koos tehtud klassijuhtudest sai alguse pikanina mängimise traditsioon, mis kandus edasi ka vanematesse klassidesse. Tiiuga läbitud seiklused sidusid me klassina ühtseks. Aitäh talle!
Poole lennu pealt võttis meid oma hoolitseva tiiva alla aga meie teine klassijuhataja, Tiina, kes tugevdas veelgi meie omavahelisi suhteid klassis. Tänu Tiinale saime jalga tantsusüssid ja selga rahvarõivad, milles mööda tantsumürandeid keerutasime. Kauaks aga tantsulüsti ei jätkunud ning 5. klassi poole pealt vallutas maailma koroona. Õnneks möödus see kõik linnulennul ja saime alustada uue traditsiooniga, milleks kujunes kevadine Kardislit Lange motorkeskusest. Aitäh, Kalle! Põhikooli lõpusirgel saadab meid lendu aga meie viimane klassivaataja, Mari. 9. klass oli sündmuste rohke ja kiiresti mööduv ning lähenevate eksamite valguses oli ta meile suureks toeks. Aitäh sulle, Mari! Suureks toeks meie 9-aastasel lennul olid ka meie pered, aineõpetajad ja teised koolitöötajad ning selle kõige eest oleme äärmiselt tänulikud. Soovime kõigile kaasõpetajatele lennukaid mõtteid ja tuult tiimadesse. Üheksas B-klass. Mari-Leen Lass lõpetab kiitusega. Palume Mari-Leeni vanemad. Caroline Püvi lõpetab kiitusega ainekiituskiri eesti keeles.
Mikk Mattias Mägi. Maria Põlts lõpetab 4 viitega, ainekiituskiri bioloogias. Oliver Raudsepp. Markus Leon Raidsak, ainekiituskiri kehalises kasvatuses. Vanessa Mai Soolep. Kätlin Tiik lõpetab 4 viitega. Robin Veit. Aitäh klassijuhataja, õpetaja Viktor Nõmm. Kallid lennukaaslased, õpetajad ja lapsevanemad. Seisan siin teie ees, et edastada tänusõnad 9. veebruarit. Ütleme aitäh kõigile aineõpetajatele, kes meie krutskite ja väsinud meeldega hakkama said. Täname väga kõiki oma 4 inglise keele õpetajat, kellelt igaühelt oleme kaasa saanud midagi õpetlikku tulevasteks kooliaastateks.
soovime südamest vabandada Esti Vahi ees, et tema närvirakki iganädalaselt kahjustasime. Nüüd räägime õpetaja Mirjast, kes oli meie esimene klassijuhataja. Oleme nii tänulikud, et võtsite meid kui oma lapsi, jagasite meiega neid imelisi klaaskomme ja tegite rütmikatundidest kõige meie teavamad hetked. Poisid on väga tänulikud, et oskavad nüüd veidikenegi õmmelda, tikkida ja heegeldada. Suur aitäh teile! Alates 5. klassist saime imelist seltskonda nautida õpetaja Viktor, kes pidi hakkama saama teismeliste tunnete mölluga. Tunneme, et oleme olnud väga hoitud, kuulatud ja mõistetud. Tänu Viktorile teame me natukenegi, kuidas metsas hakkama saada. Aitäh, et viisite meid parematkadele, Pärnus ujuma ja Kõrvemaale seiklema ning innustate meid olema paremad inimesed. Kallid lennukaaslased, loodan, et kõik teie unistused täituvad ja ma soovin teile imelist suve. Lennukaid mõtteid meile kõigile. C-klass. Trevor Aas. Janeli Albri.
Grinjova. Gretel Kalda. Eliise Kalman. Adele Liis Kempi. Miia Meripel kirjutaja. Kelina Teele Kloos. Karola Kroon.
lõpetab 4-5-ga. Sädekülved lõpetab 4-5-ga, ainekiituskiri bioloogias ja inimeseõpetuses. Birgit Kütt lõpetab 4-5-ga. Kennet Meting. Katariina Nõmmik. Robin Tuur. Emma Vagert. Aitäh klassijuhataja, õpetaja Merilin Priimäe. kooli
kooliaasta on viimaks lõppemas ning koos sellega ka meie lennuaeg selles koolis. Aga siinkohal sooviksime me tänada meie õpetajaid. Me soovime tänada õpetaja Maire Paidat, kes vaatamata meie klassi tihtipeale ulakat käitumist on alati olnud meile suureks toeks. Tema tundides õppisime, kuhu panna lauses koma ja mis vahet on romaanil ja novellil. Aga ka seda, kuidas leida julgus, et lugeda klassi ees luuletust või niisama avaldada oma arvamust. Soovime tänada õpetaja Neeme Katti, kelle tunnid pole kunagi igavad tänu tema naljakatele väljaütlemistele. Tema tundides saime teada, mis vahe on happel ja alusel ning kuidas määrata aine oksüdatsiooni astet. Kui veel õpetas ta, et keemia on kõiges meie ümber. Soovime tänada õpetaja Koidu Läänet, kelle tunnid ei jätnud meid kunagi külmaks. Tema tundides õppisime, mis vahe on settekilimitel ja mooltekilimitel ning et Norra pealinn on Oslo. Kuid veel jagasime temaga tundides ka palju toredaid vestlusi ning ta andis alati meile julguse, et küsimustele vastata. Soovime tänada õpetaja Silja Võsastet, kelle tunnid avaldasid meis kõigis suurt huvi looduse vastu. Temaga õppisime, mida tähendab osmoos ja mis tähtsus on inimese kehas harkelundil. Veel õppisime, kuidas luua meie igapäevaelus seoseid kõige selle vahel, mis meid ümbritseb. Viimaks soovime tänada meie klassijuhatajat Merlin Priimäed. Tema karjääri nõustamises me ei rääkinud vaid tulevastest koolidest ja töökohtadest. Me õppisime tundma iseennast. Aga nüüd me sooviksime ta uuesti ette kutsuda. Kahjuks, kui ma hakkaks ükshaaval tänama igat õpetajat, oleks me siin kuni hommikuni. Seega nüüd ma pöördun oma lennukaaslaste poole. Koos teiega oleme me läbi käinud 9 aastat põhikooli. Koos teiega oleme me läbi teinud eksamid. Mul on au koos teiega lõpetada. Mul on olnud rõõm teid tundma õppida. Ma usun, et ükskõik kuhu teid teie elutee edasi viib, te olete edukad, sest te olete targad, tublid ja ettevõtlikud noored. Nüüd mul polegi enam midagi muud soovida kui head teed. Tuult tiibadesse Jõgeva põhikooli 11. lend. Üheksas D-klass. Toomas Ingberg. Joonas Jõgi. Lisette Kajak lõpetab 4. liitega. Robin Kaljusalu, aine kiituskiri kehalises kasvatuses.
Ander Karm. Janari Leego. Jakob Mihkels lõpetab 4 viitega. Aureli Piilak. Gregor Saar. Monika Saarina lõpetab 4 viitega. Henri Telik. Aini Anette Toome. Oleg Vasjov lõpetab 4 viitega. Aitäh klassijuhataja, õpetaja Kerli Kasar.
kallid lennukaaslased, õpetajad, direktor ja lapsevanemad. Täna on meie 11. lennupäev. Täna oleme veel viimast korda selle kooli õpilased. Seega ongi paras hetk heita pilk korraks taha vaatepeeglisse. 9 aastat tagasi jätsime maha oma mängurajad lasteaias, astusime sisse Jõgeva põhikooli uksest ning asusime tarkust taga nõudma. Ja järsku sai ühes D-klassis kokku kamp väga ägedaid noori. Meie klassis on väga imelisi ja väga erinevate huvidega inimesi, sportlasi, käsitööhuvilisi ja muid suvelisi ja karvalisi. Need, kes meie klassi ei tea, mõtlevad, kuidas nii erinevad inimesed üldse läbi saavad. Aga kuidagi oleme need 9 aastat koos üle elanud. Meie klass ei saa alati hästi läbi, aga kui vaja, siis hoiame väga kokku ja seisame üksteise eest. Just sellest seisnudki meie klassi eripära. Meie klassi on kirjeldatud nii. Tööõpetusõpetaja lemmikud, eesti keele õpetaja peavalu. Kuid samuti oleme ka vist põhjus, miks meie klassijuhataja ilusatesse blondidesse juustesse on hakanud lisanduma halle salke. Oma kooliaja jooksul oleme õppinud nii mõndagi. Lisaks koolitarkuse omandamisele oleme meie oskuste sekka lisandunud teinekord ka mõned ebaausad võtted. Oleme õppinud näiteks, kuidas spikerdada ja kohe kindlasti kelletunnis mitte spikerdada. Eesti keele õpetajaga koos väänasime käänamistabelit, matemaatikaõpetaja rõhutas, kuidas ilma võrrandeid oskamata me ei tee autojuhi lube ära. Õppimisime ka seda, kuidas õpetajatelt näiteks filmi vaatamist välja pressida ning kuidas õpetajatega koos nalja teha. Nendest 9 aastast võtame kaasa õpetaja Jaana Tiidu kuldsed sõnad. Võta 1, anna teist ja visk 3. Need pole ainukesed pärlid, mida ta meile need aastate jooksul on öelnud. Aga kui peaksime need kõik ette lubama, siis me istuksime siin terve õhtu, sest tal on neid kogu aeg varutust võtta. Muidugi on ka teised õpetajad meeldejäävaid sõnu öelnud, aga õpetaja Jaana omad on kõige teravamad. Kallid lennukaaslased, aitäh, et veetsite meiega koos need imelised 9 aastat. Te olete vahvad tegelased ja meil on suur rõõm, et saime jagada seda suurt osa oma elust teiega. Armsad õpetajad, tänu teile teame teemade põhitõdesid ning oleme ette valmistatud järgmiseks peatükiks. Olete andnud meile elutarkust ning harinud meid nii, kuidas oskasite. Nüüd on ülejäänud meie kätes, kuidas seda kõike elus rakendada. Suur aitäh teile! Täname ka meie klassijuhatajaid. Õpetaja Harusin, aitäh, et aitasite meil alustada meie kooliteekonda. Tänu teile saime matemaatika, eesti keele ja nii mõnegi teise õppeaine alustada, millele hakkasime rajama teed tänaseks õpituni. Soovime kutsuda siia õpetaja Maimu Valdmani. Te nägite, kui krutskeid täis me võisime olla ning andsite oma panuse meie sirgumiseks noorteks, kes me täna oleme. Kui õpetaja Maimu Valdman ütles, et me saame endale uue klassijuhataja, ei osanud me ette kujutadagi, kuidas meil on vedanud, et selleks sai just õpetaja Kerli Kasar. Õpetaja Kerli Kasar, kas te palun tuleksite siia? Aitäh, et olite meiega 5. klassist 9. klassini. Jah, me teame, et olime vahel väga ulakad ja ei tahtnud kuulata, aga te siiski ei andnud alla. Me ei pruukinud olla teie ettekujutus, milline teie kõige esimene klass võiks olla, aga me siiralt loodame, et jääme teile alatiseks meelde, sest teie jääte meile. Aitäh!
Täname aineõpetajaid ja palume neil ette tulla esimese klassi juhatajad Merje Sepp, Kersti Kabel, Tiiu Õunap, Maimo Valdman, Tiina Kull ja Kaire Jartsel-Moond. Võõrkeelte õpetajad Kätli Aas ja Silja Kiiljärv. Eesti keele ja kirjandusõpetajad Maire Paida, Anneli Jäme ja Birgit Meitur. Matemaatikaõpetajad Astra Pern ja Evelin Siirak. Loodusainete õpetajad Neeme Kätt. Oskusainete õpetajad Merle Nisu, Maris Prii, Janne Masing ja Ave Anslan. Sotsiaalainete õpetajad Silve Veinjärv. Aitäh! Osan ilma sellelt hakkama. Valihääl pidi olema koolis väga teada tuntud. Head lõpetajad, üks tark on öelnud kuldsed sõnad, et kool ei ole mitte koht, kus õpetaja õpetab, vaid koht, kus õpilane õpib. Ja täna istuvad siin aatriumis need, kes sellest eelööldud tarkusest on aru saanud. Teised peavad veel natuke pingutama, et lõputunnistuseni jõuda. Jõgeva põhikooli 11. lend on olnud väga eripalgeline. Lisaks tublile õppimisele põhikoolis on aktiivsemad teist omandanud muusika ja kunsti haridust linna huvikoolides, osalenud erinevatel treeningutel kergejõustikust pallimängudeni.
liblikapüüdjate tegemised koolisiseselt ja kooli esindamisel erinevatel festivalidel on jätnud särava jälje ja tõstnud Jõgeva põhikooli tuntust laiemalt. Nende aastate jooksul olete te oma klassidega mitmeid ühiseid üritusi ja reise korraldanud. Neist saadud mälestused jäägu teid saatma pikkadeks aegadeks ja tekitagu soovi oma klassikaaslastega taas kokku saada, et ilusaid aegu meenutada. Kõik, kes te siia aatriumisse olete jõudnud, olete teinud tubli tööd. Mõnel on tulemused paremaid ja neid sarjati täna siis kiituskirjaga. Nüüd, kus tunnistused on käes, peate seadma uued sihid. Taaskord on üks tark öelnud, et kui sa ei tea, kuhu minna, siis viib sinna iga tee. Loodan, et teie olete ju oma sihid seadnud ja õige tee otse tulevikuks leidnud. Head teed, kallis Jõgeva põhikooli 11. lend. Sõna on meie kooli direktoril. Palume härra Kuno Lille. Austatud Jõgeva põhikooli 11. lend, head vanemad, head õpetajad, head külalised. Kooliaasta on tänaseks oma tegemistega jõudnud ühte ilusamasse hetke, mis on pisut kurb, aga kindlasti väga rõõmus. Täna lõpetab Jõgeva põhikooli 11. lend. 65 noorest said just loetud minutite eest meie kooli Viistaspere täieõiguslikud liikmed. Meie ees on 7 kiituskirjaga lõpetajat, 13 tunnistusel ainult 4-5, lisaks veel 9 teie seast on tunnustatud ainealase kiitusega. Mõne hetke eest saite kätte oma lõputunnistused, kus on kirjas teie tulemused. Kas seal olevad hinded, protsendid, punktid on just sellised, nagu te lootsite ja soovisite või jäi midagi puudu, seda teate ja tunnete te ise kõige paremini. Teie tunnistustelt vaatavad vastu peamiselt numbrid. Numbrid, millega hinnati teie teadmisi ja oskuseid erinevates õppeainetes kogu 9 aasta jooksul. Kuid kõike ei saa, ei pea ja tihti ei ole mõistlik ka numbritega mõõta ja hinnata. Seetõttu ma väga loodan, et te võtate endaga kaasa ka palju muud tarkust, teadmist ja kogemust, millele ei ole hinnet tunnistusel, mille omandamist ei pidanud te õpetajatele tõestama, vaid mille te ise korjasite üles, kas vahetunnis, trennis, teatris, matkal, konkursil, kus iganes. Meie kool on oma töö teinud, kuid ma väga loodan, et juba peale suvepuhkust teie haridust ei jätku ja ilmselt olete ka tänaseks oma valikud teinud. Ma väga loodan, et põhitõed ja teadmised uutel haridusteedel liiklemiseks olete meie koolist kaasa saanud ja need aitavad teil ületada kõik ette tulevad takistused. Head vanemad, õnnitlen teid tänase pidupäeva puhul. Kuigi põhikool on meie tänastel päevakangelastel läbi, ei kao koolimured kaugeltki teie elust veel nii pea ning teie abi ja hea sõnatoel jõuavad nad kindlasti veel järgmistele aktustele. Kui tänast pidite ootama 9 aastat, siis järgmine tuleb oluliselt kiiremini. Kas see nüüd jällegi hirmutab või lahutab, aga uued kingad, kleidid, ülikonnad 3 aasta pärast. Tänan teid meie kooli nimel tehtud koostöö eest, ilma milleta ei oleks me tänasesse päeva jõudnud. Head õpetajad, head klassijuhatajad, tänan teidki südamest suure töö ja vaeva eest
mida te meie lõpetajate heaks olete teinud. Selle töö hulk mõõtmatu ja väärtus on hindamatu. Aitäh teile! Sõna on Jõgeva vallavanemal, palume härra Taavi Aas. Hääd lõpetajad, head vanemad, hääd koolipäev. Täna on teie jaoks suur päev, nii et kõigepealt palju õnne. Ma usun, et te kõik kibelete juba välja omavahel suhtlema, nii et püüan hästi lühidalt öelda kõik ainult selle, mis on hästi tähtis. Kõigepealt, head õpetajad, teie sooritus nende noortega on nüüd lõppenud. Suur aitäh teile. Hääd lapsevanemad, teie sooritus noortega veel jätkub. Aga sellegi poolest kõigepealt aitäh teile ja kindlasti ka palju õnne. Mis ka oluline, et ma arvan, et siit hetkest alates teie pedagoogiline töö saab olema järjest väiksem. Ja head lõpetajad, olemata kellegi lähisugulane või õpetaja julge ma olla nii-öelda tujurikku ja öelda, et mitte midagi ei ole lõppenud. Kõik alles algab. Nii nagu kooli nimigi ütleb, see on põhikool, siin lauti põhi. Milline tuleb see hoone sinna peale? See on nüüd teie mõttes. Tehke unistused teoks. Palju õnne teile.
ema ja isa. ma hakkan nüüd minema. ma lähen üksi. ma ei lähe ei tea kuhu, vaid mägedesse. mäed on selle poolest head, et nad on kõrged. Näeb hästi kaugele, kui teist mäge ees ei ole. kaugele on sellepärast hea näha, et siis on tunne, et näed kaugele. ära siis muretse, kuni aku pole tühjaks saanud ja on leviv, saab helistada ja kirjutada. aga pärast ka ära muretse. ma tean, mida ma tahan ja viin seda täide. ma tulen varsti koju tagasi, kui olen suureks saanud. mägedes on puhas õhk ja näeb kaugele. silmapiiri taha, kes tahab. silmapiiri tagant tuleb see, mis vaja. ma lähen talle vastu. ma lähen palja jalu, aga saapad on kaasas. ja müts ja väikene märkmik. head aega siis. tervisi kõigile. armsad sõbrad, imeilusat teekonda teile ja me ootame teid ikka koju tagasi. hoidke alles ja südameligi meie kooli lugu. aitäh kõigile. lennukaid mõtteid.
kodus olla saab. Läbi sõitva rongi